mission workers bing, kala avābing, ram meikhuwui awunga meikharbing, kazangda khalei yaruiwui shipai rābing, nganābing, nathum saikorali iwui leikashi ningkashi ina phongshokda lei. Ina ajawui program hi WhatsApp li hard copy eina maningla soft copy eina samphanga. Ina khayang atam chitharanli i Sonnaona, na Union Church kajina, Union li kāhaowa na, ithum hi khalei kum kathum, chieina chidala chi, tana hāngngasai. Kathāhaokhala, Union Baptist Church Phungreitang da hāngda lei. Ithum Imphal sākhamsai. Checkon Baptist Church Lamphel. Kathāna Checkon Church li Lamphel li phārakhala, Checkon li phārakhala, Asthakha Somdal Baptist Church khani, kaji khani ya. Akhon li mayangluisa. Reverend Mayon Singh chi matheikhala, theikhala. Awui church pa chili thāda, phāhaosa thāda, phākahai thāda, i confuse mazangmana, sākahaina, phākhuilaga rākazang kaji hāngngai. Aja tuitui thili ithumwui, ithum Proholi maina ina eng sāda sāda chitharanli seihā sāsa, ning ngateisa kaji, ning idea sāda kaji, ningli rākazang rākazang khami athishurda ina Moses wui seihā kasā ina khanganingna. Exodus wui chapter 32 verse 30 through 32 china pāi. Akhama kathā Mosesna mibingli hānga, nathumna morei kahaku sāhaira, ara ina nathumwui vang ina chamna haira phalungna. Chieina Mosesna Proholi vāhāngluishitda, yawo mibing hina kahaka morei sāhaira. Athumna sinā eina athumwui vare sākhuihaira, kha ara nana mayāmiakha athumwui morei pheomi. Chi maningakha nawui lairikli kapikahai iwui ming chi khuishokmihaolu da ina nali seihā sāda khuiya. Mosesna awui miyur china yonhai lanhai atam chitharan Mosesna Varivarali seihā sāi. Moseswui seihā kasā hi yangakha, yurli leikashi chi chiyākha leishi. English caption khangayiva, The Book of Life. Book of Life, kharingawui lairikli kapikahai iwui aming chi nana mapheomimara chi. Iwui yurna sāyongkahai sālākkahai mapheomimara chi. Iwui aming chi katatmihao, khuishokmihao. Kazing wungram chili kazangda iwui yur, iwui mibing maleisākha, masamphangkha, imang kazing wungram chili kazangda iwui ringkaphā khi leikhala. Moseswui seihā kasā hi khanganinglaga machukakha, aja ithumwui Naga kathāna, kathāna, Israelnaobingwui khayon khalāng sākharala ithum pheingai. Israelnaobingwui ngakaikashi china kapai maning. Kahen Egyptwui eina pamlaga lamhāngli hāngkashok kathāna. Mosesli complain after complain. Ithum aruihon leithotli yangakha, strike kasā, dharna kapam, khamong shungkhami sāda, ai, complain sāda. Chiwui alungli complain sāmang maningla athumwui alunglila ngakai. Yuishi khangarok, masat khangarok, khokkha masākathi, khokkha masākathi mang maningla, Varivara mazangla rai kasāwui kashimān. Manglā shimānkahai. Canaan alungli khangasā, Arui eina kaina positive sālāk eina pao kahāng, kaina negative sālāk eina pao kahāng. Kachungkha hi mayokkhina atam chitharan ithumwui Naga yur kazata kakaheng ithumli lei. Ithumwui sāyongkahai, sālāngkahai ithumli lei. Varena masākahai kachungkha lei. Ithum kata tuishi khangarok, kasā khangarok ithumli lei. Yurwui shongza hina kaina positive, kaina arui yanglaga, tung atam chitharan positive, kaina hāngne, kaina negative. Arui ithumwui yurwui shongza hina kaina positive sālāk eina mine, kaina nani mahong thuikahai, mashun chi hina theitheilaga, mashun khavai hi ithumli lei. Israelwui khararchan hi kahāngna ithumwui yur eina ngaraicha hi kachungkha leipapamei. Iwui shitkasang hi Mosesna kha. Awui miyurbingli kaikashi, awui miyurbingli zatda khalei chi phaninglaga khipāna seihā sāngaida, khipāna kāngaida. Kha Moses kashunglāk kahai shikha. Vareli kathei yāngsāda, kaikashi kayākha leisāda, kachāng kachāng kayākha leisāda, Avāli complain kayākha sāsāda. Hey, aja, Vare, Proho, iwui miyurbing sāyongkahai, sālāngkahai masā. Chaomilu, chi maningakha, kathar lairik hai, hai, khuishoklu, ana nunghai, seihā sā. Aja ithum, ithumwui vang seihā sāi, sāi, thāni, thāni, ithum Moseswui. Hikathāwui ningkum zanglaga seihā masāshapkha, ithum seihā sākharfrei, patfrei. Chiwui vang eina Mosesna malung ninglāk eina kasā thāda ithum hi sāda thānda ithum shongza hi ithum atāzan mo ashungmei eina ithum seihā sāphara thānsing chi hi thānkhangai. Khokkha makasā party khamayar Egypt, Israel athum sākhuilaga, seihā sākhuilaga naowui sā, Varena mangkahai, mangkahai. Mibing hiva mei eina shutālaga, ina sāshimān sā. Chi atam chili Moses hi malung ninglāk eina thānkashok haowa. Chieina, hiwui eina malung vānao, Varena, hiwui eina malung vānao. Ningkhami tharāli. Varena maningchāngli kapkachiya, ningkhami tharāwui number one. Thou shalt not worship other god before me. Nai mamangli, iwui mangāli, i maningla katei Vareli khorumsa, kaji. Ana ningkhami tharāwui rimeithui kachiya, chi Israelnaobing sāi. Chiwui malung khavā, Varewui malung khavā. Ana ithum ngaraicha, ithumwui yurli sāda khalei otsa. Israelnaobing china yur sākhuiya, athumwui morei china sākhuiya. Kha ithumna morei sākhuida khalei chiya, shongza mathāki eina Vareli ngarumda zatkida khalei chi, Sinai lupāli. Nyongmuna sākhuikahai, anawui mashun leida khalei chi kateili yorzākahai, maishi khangasak, kala ithumwui shongza hi, ithum eina ithum khangasak, kapta khangasak, ithum leipapamei. Thākha, shimānda khalei, shimkhurwui ngachai, yurwui vang seihā sāsa kaji atam chitharan, ai, masotnaobing, kasan eina kasāna leipapamei, kaikahāng sāpamei, ai, yur machiluilo, penai, sāpai kaji, khamaching chungda leipapamei. Da phaningunglala phaningmala, athumna hāngda khalei hi mashunlākla, khamashungna zange, khayonna zange. Iwui akhei asā, nawui akhei asā, shimānkahaina zangpapamei. Chili, shimkhurna, ya, mamuimei, chi maningmei, nguiye. Asālala, mangrāchangla makhuimi sāsi kaji phāra kaji hi, khuishok shimkhur chungna sāi. Makhuishi government, India government, makhuishi government eina maningla rākali, ithum Vareshiwui government wui mi kakā kachungkha matuikhangarok. Kha chithāsālala, aja atam hili ningli khamachungrok, maringphā, pamrokki kaji atam hina. Iwui Bible li ringpham ajawui Exodus wui 32 wui verse 32. 32 chili khi atamli chāne, Mosesna seihā kasāva, kazing wungram rāki kaji eina mapheomimara jiakha iwui aming chi shokmihaowa si. Thāda ili haophokmi sāra, kha chithāsālala, aja atam rāsāda, pheomikhangarok, chumikhangarok atamna kaji i khuikhangai. Chieina, azing chili pāda, nana mapheomimara jiakha, ithum hiwui eina mazatmara kaji Mosesna seihā. Aja nana, mibingna khangachee maningmala, khangachee, nana mathāmimara, mathāmimara jiakha, mibingna mashihaora, pheomilu kaji hi seihā kasāna, strive. Aja ithumwui yurwui songzat mashihaosa, mibingna yur zat chungkha leida lei, maluishitbing china, nana yurwui seihā sāda lei chi, fasting sāda lei chi, kona khalei chi, athumwui Vare chiva nushimawai sāra. Mosesna khanganing chithāda, ithum nganinglaga Vareli ora. Moseswui role chi, nana ina ngareora. Kala ngareoda khuisa. Mishanwui number chapter 12 verse 3 chili, Moses chi malungli maiphok, Jehovah chi malungli maiphok kaji akhana chi, khuihai. Aja nana thānda, nana thānda, society li lapai, church li lapai, association li lapai, yurwui alungli lapai. Nana thānda khalei atam chili, ithum malungli kakai, mi alu sāsa kaji ngai. Yurli maleikashi chipāli do. Arui Ukhrulli zanglaga yurwui vang rai mi shoklu, chi yurli kalak shoklu. Chongshokra sāra, paishokra sāra. Kha, ajawui khamataiya. Raili mi tarākha paishokpa maning, Moseswui malung khani, yurli leishilaga seihā kasā, chikathā khanuithot chi, kachungkha darkar kasāna, chiwui vang chi semsa. Aja Moses seihā eina ngasoda awui mirin kapingunglaga, ina awui mirin hi, Moseswui mirin hi 120 years, zingkum 120 hi ana okthui. 40 years hi ana Egypt li okthuihaira. 40 years hi awui Jethro-wui pamlaga, Mount Sinai li yaopamlaga, thingphung mei kachui rāli theihaira. Kala iwui yur chili na, pāngtang kathumra kaji rāna thāhaira. 40 years, another 40 years yana, awui miyurbingli lamhāngli hānga. 40 years. Awui mirin akup lam, kakup eina da lamhāng chili khamiyur, khivang yurshang leikashi chiva, yur chili leikashi chiva. Ana machuihoina, zingkum 400 mi ana kathāna. Aja ina association wui youth secretary sāda, iva term khangawan, term zingkum 5 mang. Aja yarongalābingli ot sāngarumda, ramramwui youth society li visit kasā kachangli, term khayangli 3 years. Chairman, secretary sāda. Women wuila chipammi, Sunday school ojāla chipammi. Khuwui hangkhu sālala term mavā pammi. Chieina hāngngaiva, Mosesna awui miyur chili leishihaoda 40 years awui mirin peida kachi kachi. Ina iwui church chili leishida, ina iwui society chili leishida, ina iwui association chili leishida, ina iwui yur chili leishida, term chiva khikha maningmana. Term khami chi phungngai eina phungchiyo, sāngai eina sāchiyo. Seihā kasāwui lamli in charge mihaida, ya, mirin peida nana seihā kasāwui in charge singla sai. Kha Moses va awui mirin peida respect wo. Ina kashung pastor sāsai. Ina iwui deacon khararnao atam chitharan kapai kachot maningmana, akhali mangānda, ai, ithumwui vang maningmana, athumna sāki kajina, akhali mangānda, ana sāra chingri mazangna kaji ithumna kaji. Youth wuila, women wuila. Kha Mosesna awui miyur chili leishi chiwui vang eina, awui mirin peida kachi kathāna, ina iwui ram leishikha, ina iwui ngalei leishikha, sei, term chi khito, next term nila nina ningchāng kahāngda, ramnaobingna church na shichinrālo, iwui mirin peida kachi kachiyo church chi. Iwui ram chili leishikha, nawui mirin peida kachi kachilo. Aja shokhaida, khanaowa zingkumli, rārāda khalei zingkumli, shitsangda nali darkar sālo, ithum zangluishilo. Tayurwui ot kasā china chi kum hāng. Aja ina seihā sāda lei, himāngana, pengala, kayākha sāra kaji mi chungda pingda leiwo. I ringda lei, mungshungda lei, sāsi. I hāngda lei, ava tui tarākha mathinglaga, yurli ot leishi sāsāda, phaning sālapai. Iva yurli interest leila. I nganuilaga class 8, 9, 10 li yurli shipai rai sāda lei, yongngai. Vāzanglaga, vālaga, shiptungli mibingna, akha shi khararchan sā, khararchan sālaga. Ei, na, thāngai na lairik tamki. Nana ngai sākhangai kali mathing. Tamamānda, zatmamānda, thāda shongkhui, Varewui kharartui tamli thāda sāchingai. Varewui khangarānli thāda sāchingai. Thāda imang maning, atam hāngngai kha, yur maleishi chiva lei. Chieina leikashi chi, iwui mirin, iwui pukning, ringda leida eina, kayākha shida seihā sāra da, ngahānkakā maningla, Mosesna kachi kachida, ithum chi kachi kachi hāngkhangai. Iwui mangāli, khararchan sākahai, khararchan mibingna, kala mibing mibingna, kasāzanghai chi, Israelwui songza miyur eina ithumwui Naga Tangkhulwui miyurwui khararchan hi ngaraichai chithāda. Ngaraichai de. Israelwui miyur hina rai sālaga okthuikharā miyur. Ithum Tangkhul hina makhaleishi sā, masārangkha eina khuiran lo rai sākharā miyur. Chiwui alungli kapangkakhui, Israelnaobingli okthui kapangkakhui hi. First Peter chapter 2 verse 9 li pastor kha nathum kapangkakhui kahai miyur, wungnao, shākhu kachāla yur paren mibing, tangkhamangwui eina kahorli khangshokta awui matakhak kahai kahor chi phāshok khavai nathumli okathui. Okathuili Israelnaobingli, Varewui pangshap chitheikhavai, awui pangshap chitheikhavai, khamathā sākhavai. Awui Israelwui yurwui eina aja ithum, Varena tekmatei, Varena shāshap pangshap Varena chi, ithumna tekmatei khararchan eina, khamathā chi mibingna tekmatei, chi ngaraichāda ithum Tangkhul, ithum yurli lila. Manipur wui alungli hāngsi, kapang khare, khipā eina kapang khare, khare sāhao. Ithum khamathā chi mibingwui eina tekmatei, Varewui khamathā chi ithumwui eina tekmatei. Ithum SDA li himaba, ithum Changel Thangpa li yaongaini. Chiwui miyur tribe Changel Thangpawui miyur, ithum marakhali yaothuikhavai hi, ithumli chuilāk eina khuichingli, masotnao yaothuikhavai hi. Ngalā sangzā thāni pa hi, hi, iwui masotnaoli, iwui Tangkhulli, Tangkhul te a, hi, hi, sāni, kaji pa hi khamathā vang maningla, iwui miyur chi, mina kahao, mina ngai, kahao chi. Ina khi sāngai chi. Ina maningla, iwui ramna maningla, i hi Tangkhul khangasā chi vang, i hi Naga khangasā chi vang eina. Chiwui mai zangda khalei katonga chi. Kachiwui eina rākahai chi, kapangkhui kahai, Varewui leikashi, makhamashan. Chi tākashung chi vang, chiwui manga eina rāna. Khararchan hi shuisang mana. Israelwui mirinli Second World War 1933 to 1945. Holocaust, 1941, 1945, Israelnaobing, Jews bing, German wui, Nazis, Hitler na sākazat kapai maningmana. 6 million chi sākazat. Lakh hangphangā, hangthumli sākazat Jews. Sāshimān sāhaora, mun sāhaora, kasāna. Khamamikna, khamamikna. Mashimān khiwuivang, kapangkhui kahai, yura kapang sā. Sākachungli, shok khaniva hithākahai.